Assalamualaikum teman-teman. Jumpa lagi di channel aku. Hari ini aku bikin martabak telur kulit lumpia. Jajanan enak pokoknya. Ikutin terus yuk. Untuk bahan-bahannya ada sayuran. Aku pakai 3 telur. Tadi aku tambahin 1. Pakai ladaku, saus, sama roiko, dan kulit lumpia deh. Nah, ini 3 telur ya. Masukkan sedikit roiko, bisa disesuaikan ya. Tambahkan merica bubuk secukupnya aja. Tambahkan saus secukupnya aja, sesuai selera kalian masing-masing. Lebih enak lagi kalau pedas. Lalu kocok telur sampai merata. Aduk-aduk sampai merata. Nah, ini yang sudah tadi dikocok. Lalu tambahkan sayuran yang sudah tadi kita siapkan ya. Sayurannya bebas. Aku pakai kol, wortel, daun bawang, seledri. Nah, ini sudah diaduk. Aduk-aduk lagi sampai rata. Setelah itu, siap untuk digoreng. Nyalakan kompor, panaskan teflon, kasih minyak goreng, tunggu sampai panas. Nah, ini dia. Tinggal kita balik ya. Ini dia teman-teman hasilnya. Tunggu sampai kering, sampai matang, lalu angkat deh. Dan ini hasilnya martabak telur kulit lumpia. Rasanya enak, gurih, dan pedas. Buat kalian yang suka pedas, tambahin pedas sesuai selera kalian masing-masing, oke? Selamat mencoba. Jangan lupa ya, subscribe dan tekan loncengnya juga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.